Samuel pakhatna bung 7. Samuelin Israel ro a rel. Chun Kiriath Jearima bawm a um sung chu sawt tak a na, kum 20 zet a nih. Chun Israel sunghai po po chun Lalpa chu an lunglen nawk ta a. Chun Samuel chun Israel sunghai po po kuoma chun, In lungril tak zeta Lalpa tieng hung ngha tak tak in ni chun, ram dang pathienhai le Astoreth dam in laia chu sie hmang dai ta unla, in lungril chu Lalpa ta dingin buotsai unla, ama rawng chau chu bawl ro. Chuongchun Philistine mihai kuta inthok hi a sansuok ding cheu a nih, a ta. Chun Israel mihai chun Baalhai le Astorethhai chu an sie hmang a, Lalpa rawng chau chu an bawl ta a. Chun Samuel chun, Israel mihai po po chu Mizpa ko khawm vong unla, Lalpa kuoma ṭawngṭai pek ka ti cheu, a ta. Chuongchun Mizpa chun an fe khawm ta a, chun tui an chawi a, Lalpa hma chun an bun thlak a, chu ni chun bu an nghei a. Chutaka chun Lalpa chunga chun ei lo suol ta a nih, an ta. Chun Samuel chun Mizpa chun Israel mihai ro a rel pek a. Chun Philistine mihai chun Israel mihai Mizpa an um khawm ti an hriet chun Israel mihai do dingin Philistine lalhai chu an hang inthok a. Chu chu Israel mihaiin an lo hriet chun Philistine mihai chu an lo ṭi a. Chuongchun Israel mihai chun Samuel kuoma chun, Philistine mihai kuta mi sandam dinga Lalpa i mi ko pek chu manaw raw khai, an ta. Chun Samuel chun beramte nen en lai a lak a, pumraw hmang thilinhlan dingin Lalpa kuoma an hlan a. Israel mihai ta dingin Samuel chun Lalpa chu a ko a, chun Lalpa chun a hung dawn a. Chun Samuelin pumraw hmang thilinhlan an hlan lai tak chun Philistine mihai chun Israel mihai chu thaw dingin an hung hnai a. Nisienlakhawm chu ni chun Lalpain Philistine mihai chunga van nasa takin an rumtir ta dur dur el a, a sukbuoi ta a. Israel mihai hma chun an tlawm ta der el a. Chun Israel mihai chu Mizpa inthok chun an suok a, Philistine mihai chu an hnawt a, Beth-kar hnuoia an tlung chenin an that pei a. Chuongchun Samuel chun lung a lak a, Mizpa le Sen inkar chun a phun a, Hi chen hi Lalpain a mi ṭhangpui a nih, tiin a hminga chun Ebenezer an buk a. Chuongchun Philistine mihai chu an tlawm ta, Israelhai rama chun an fe nawk ta naw a. Chun Lalpa kut chun Philistine mihai chu Samuel dam sung po chu a tai ta zing a. Chun Philistine mihaiin Israelhai khuo an lakhai chu Ekrona inthoka Gath chenin Israel mihai an pek kir nawk a. An ram chu Israel mihaiin Philistine mihai kuta inthokin an sansuok a. Chun Israel mihai le Amor mihai chu inremin an um a. Samuel chun a dam sungin Israel mihai ro a rel a. Kum tinin Bethel le Gilgal le Mizpa hi a kan vel hlak a. Chuong hmunahai chun Israel mihai ro a rel hlak a. Chun a in umna ni leiin Rama khuo chun a fe nawk hlak a. Chutaka chun Israel mihai ro a rel a. Chutaka chun Lalpa ta dingin maicham a siem a. Samuel chu a hung upa ta a, a naupasalhai chu Israel mihai chunga roreltuhaia a siem a. A nau lutir hming chu Joel a na, chun a dawttu hming chu Abija a nih. Anni chu Beer-seba roreltu an na. Nisienlakhawm a nauhai chun a umdan chu an lak ve naw a, sum le pai tieng an hnawt a, thamnahai an lak a, indik naw takin ro an rel a. Chuongchun Israel mi upahai po po chu an inkhawm a, Rama khuoa Samuel kuoma an fe. A kuoma, Ngai ta, i hung upa ta hle el a, i naupasalhai hlak chun i umdan hi an lak ve der si naw a, hnam danghai po po ang bawka kan chunga ro mi rel pek dingin lal mi siem pek raw khai, an ta. Nisienlakhawm a kuoma, Ro mi rel pektu ding lal mi pe rawh, an ti chun Samuel chu a suklawm naw hle a. Chuongchun Samuel chu Lalpa kuoma a ṭawngṭai a. Lalpa chun Samuel kuoma chun, Mipuihaiin i kuoma an hril po po chu ngai rawh, nang dit naw che an ni naw a, an chunga lal dinga kei mi dit lo an ni lem. Aigupta rama inthoka ka ṭhuoi suok nia tuta chena an thilthaw dan po po an mi nghatsan a, pathien danghai rawng dam an mi bawlsan hlak ang bawk hin i chunga an thaw a ni hi. Chuleiin an thu ngai rawh. Amiruokchu ursun taka tiemkamin an chunga roreltu lal chang dan ding chu khik hmu chi rawh, a ta. Chun Samuel chun Lalpa thuhai po po chu lal hnitu mipuihai chu a hril vawng a, In chunga roreltu lal chang dan ding chu hieng ang hi ning an tih. In naupasalhai chu a sakawr le a tawlailir chuongpuihaia ruot a ta, a tawlailir hmaa hlanhai dam um an ta, chun a sipai 1000 hotua dam, 50 hotua dam ruot a tih. Ṭhenkhat chu a hnuoi inlettua dam, a bu siktua dam, a indo thuomhnaw siemtua dam, tawlailir hmangruo siemtua dam hmang a ta. In naunuhmeihai chu rim inhnik siemtua dam, bu suongtua dam, bu siemtua dam hmang a tih. In lohai, in grep huonhai, olive huonhai, a ṭha ṭhahai chu la pek a ti cheu a, a sielawhai peng a tih. In thlai chi le in grep huonhai mi chu sawma pakhat la pek a ti cheu a, a sielawhai le hotuhai peng a tih. In siehlawpahai, in siehlawnuhai, in tlangval ṭha ṭhahai le in sabengtunghai la pek a ti cheu a, a sin thaw dingin ruoi a tih. In beram ruol laia mi chu sawma pakhat la pek a ti cheu a, chun ama sielawhai ning in tih. Chun chu nia chun in la thlang ding in lal lei chun la khek suok in ta, nisienlakhawm chu nia chun Lalpain dawn naw ni cheu a ta. Nisienlakhawm mipuihai chun Samuel rawl chu an ngai nuom naw a, ni lo e, lal kan nei ngei ding a nih. Chuongchun hnam dang po po ang hung ning kan ta. Chun kan lal chun ro mi rel pek a ta, kan hmahai chu ṭhuoiin ralhai mi dopui a tih a ta. Chun Samuel chun mipui thuhrilhai po po chu a hriet a, Lalpa naa chun a thun nawk sawng a. Chun Lalpa chun Samuel kuomah, an rawl chu ngai la, lal siem pek rawh, a ta. Chun Samuel chun Israel mihai kuomah, mi tin mani khuo singa fe ta ro, a ta. Saula lala thlanga a um thu. Benjamin rama Benjamin thla mi, mi pakhat mi hrat huoisen a um a, a hming chu Kis a nih. Ama chu Abiel naupa a na, ama chu Zeror naupa a na, ama chu Bekorat naupa a na, ama chu Aphia naupa a nih. Chun ama chun naupa a nei a, a hming chu Saula a nih. Tlangval pieng ṭha tak a na, Israel mihai laia chun ama neka pieng ṭha hrim an um naw a. A liengkho neka insang midang hrim hrim an um nawh. Chun Saula pa Kis sabengtunghai chu an hmang tawl a. Chuongchun Kis chun a naupa Saula kuoma chun, tho la, siehlaw pakhat ṭhuoi la, sabengtunghai va zawng rawh khai, a ta. Chuongchun Ephraim tlang ram dam chu a fang a, chun Salisa ram dam khawm chu a fang a, nisienlakhawm a hmu naw a. Chun Salim ram an fang nawk a, chutaka khawm chun an um naw a. Chun Benjamin mihai ram an fang nawk a, nisienlakhawm an hmu chuong ta naw a. Zuph ram an tlung chun Saula chun a kuoma um ve a siehlaw kuoma chun, hung rawh, kir nawk el ta ngei ei tih. Chuong naw chun ka pa khan sabengtunghai ngaituo thulin eini mi ngaituo lem a tih, a ta. Ama chun a kuoma, ngai ta, hi khuoa hin Pathien mi a um a, mi inza um tak a na, a hril taphawt chu a hung tlung ngei ngei hlak a nih. Hung rawh, chutaka chun va fe ngei ei tih. Ei fena dam hi a mi hril thei muil rawi mawh, a ta. Chuongchun Saula chun a siehlaw kuoma chun, ana chu fe ta ang ni inla, ama chu ieng am chawi pek ei ta? Ei bawma bei hlak a um ta si naw a, Pathien mi ta dinga lawmman chawi ding a um der nawh, ieng am ei nei aw, a ta. Siehlaw chun Saula chu a dawn nawk a, ngai ta, tangka sekel hmun lia ṭhia hmun khat ka la chawi a, chu chu ei fena ding a mi hril manah Pathien mi chu pe el ka tih, a ta. Kha hma khan chu Israelhai lai khan miin Pathien an rawn nuom chun, hung rawh, hmu theitu kuoma fe ngei ei tih, an ti hlak a. Tulaia zawlnei an ti hlak hi kha hma khan chu hmu theitu an ti hlak a nih. Chun Saula chun a siehlaw kuoma chun, a ṭha hlau chu fe ta naw mei nim, a ta. Chuongchun Pathien mi umna khuoa chun an fe ta a. Khuo hang panna an hang fe lai chun nunghak tui chawi dinga hung suokhai an hmu a, an kuoma, hi taka hin hmu theitu chu a um am, an ta. Anni chun an dawn a, um e, in hma khan a hung a nih. Inhmaw ro khai, vawisun hin khuoa a hung a nih. Vawisun hin bawlhmunhaia mihai an inthawi a nih. Khuo in hang lut hlimin bawlhmuna bu fa dinga a fe hmain hang hmu nghal el in tih. Inthawina malsawmtu ding a ni leiin a tlung hma khat chu mipui chun bu an fak naw ding a nih. Chu hnunga chun an mi fielhai chun an fak hlak a nih. Chuleiin hang fe vak unla, hang hmu nghal el in tih, an ta. Chuongchun khuoa chun an hang fe ta a, khuo an hang lut chun Samuel bawl hmuna fe ding chu an tuokpui a. Chun Saula hung hma ni khata chun Lalpa chun Samuel chu a lo hril ruk a, Zinga hieng ang hun lai hin Benjamin rama inthokin i kuoma mi pakhat ka hung tir ding a na, ka mi Israel chunga hotu ni dingin hriek nal i ta, ama chun Philistine mihai kuta inthokin ka mihai sandam a tih, an khek ri chun ka kuoma hung tlung ta leiin ka mihai chu ka ngaisak ta a nih, tiin. Chun Samuelin Saula a hmu chun, Lalpain a kuoma, En ta, i kuoma ka mi hril kha, ama hi ka mihai chunga thu nei a tih, a ta. Chuongchun Saula chun kul kawtkhara chun Samuel chu a va hnai a, Hmu theitu chu khaw laia am a na, mi hril ta, a ta. Samuel chun Saula chu a dawn a, Keima hi hmu theitu chu ka nih. Ka hma hin bawl hmun tieng panin fe la, vawisun hin ka kuoma bu i fak ve ding a nih. Chun zinga zingkarin fe tir ka ti che a, i lungrila um po po khawm hril ka ti che. I sabengtung ni thum inhmang tahai chu lungkham naw rawh. An hmu ta, Israelhai laia ropuina po po chu tu ta ding am a na, i ta ding le i pa ina mi po pohai ta ding a ni naw am a nih, a ta. Saula chun a dawn a, Israel hnam laia chin tak Benjamin hnam ka ni naw am a nih? Chun kan sungkuo khawm Benjamin hnam sungkuo lai po po a chin tak a ni naw am a nih? Iengtizia ka kuoma hienga hril am i ni a, a ta. Samuel chun Saula le a siehlaw chu a ṭhuoi a, mikhuol pindan chun a ṭhuoi lut a, an mi fiel 30-hai lai chun hmun ropui taka chun an ṭhungtir a. Chun Samuel chun busuongtu kuoma chun, I kuoma sie tum ding ka ti, chanvo ka pek che kha hung la rawh khai, a ta. Chuongchun busuongtu chun a mal le a chunga um chu a hung lak a, Saula hma chun a va sie a. Chun Samuel chun, En ta, ka lo sie tum hi awt la fa rawh khai. A pha huna dingin hi hi kan lo ruot pek hrim che a nih. Mi dam ka fiel khawm ie ka ti bawk si a, a ta. Chuongchun chu ni chun Saula chu Samuel hai le chun buthleng chu an awt hmun khat ta a. Chun bawl hmuna inthoka khuoa an fe thla chun in chunga Saula chu zalna an siem pek a, a zal ta a. Chun zingkar chun a tho a, nisa suok ding lai velin Samuel chun in chunga um Saula chu a ko a, Tho la, infe tir tang ka ti che, a ta. Chuongchun Saula chu a tho a, ama le Samuel chu an fe suok ta a. Khaw hmawr tawng chu an zuk tlung chun Samuel chun Saula kuoma, Siehlaw hi ei hma tieng infe tir la, ama chu a fe ta a. Nang ruok chu ngir hri la, Pathien thu hang hril hri phawt ka ti che, a ta. Chuongchun Samuel chun hriek bawm chu a hung lak suok a, a lua chun a bur a, a fawp a. Lalpa chun a rochanhai chunga hotu dingin hriek a nal che a ni naw am a nih? Lalpa mipuihai chunga rorel i ta, an vela an hmelmahai kuta inthokin sandam i tih. Chun hi hi Lalpain a rochanhai chunga hotu dingin a ruot che ti inchikna chu ning a tih. Vawisun hin i mi fesan hnungin Zelza Benjamin ramria Rakil tlangkawla mi pahni hmung i ta. Chun anni chun i kuoma sabengtung i zawnghai kha an hmu ta ie. Chun ngai ta, i pa chun sabengtung chu a ngaituo ta naw a, nangma mawl a ngaituo a. Ka naupa chu iengtin am ka thaw ding a ni ta le aw, a ti a ti el la tieng an ta. Chun chutaka inthok chun fe pei la, Tabor thingsaisu chu va tlung i ta. Chutaka chun mi pathum Bethela Pathien kuoma hang fe dinghaiin lo intuokpui an ti che a. Pakhat chun kelte pathum pawm a ta, pakhat chun beiphek pathum chawi a ta, chun pakhat chun uoin peng chawi bawk a tih. Chun chibai buk an ti che a, beiphek chu phek hni peng an ti che a, chu chu lang i ta. Chu hnunga chun Philistine sipaihai umna Pathien tlang chu va tlung i ta. Chun chutaka khuo i va tlung chun zawlneihai perkhuong dam, khuongte dam, theihle dam, ṭingṭang dam chawihai hma a ṭhuoi a, bawl hmuna inthoka hung thla intuokpui i ta. Chun thu hril dul dul an ta. Chun Lalpa Thlarau nasa takin i chunga hung tlung a ta. Nang khawm thu an hril dul dulna chun ṭhang veng i ta. Chun mi danglam deia inchang el i tih. Chun hieng inchiknahai hi i chunga a hung um pha chun thil hung umin a zir ang peiin i thaw ding a nih. Pathien chu i kuoma a um pei si a. Chun ka fe hmain Gilgala chun lo zu fe la, chun ngai ta, kei khawm pumrawhmang thilinhlanhai le Inremna inthawinahai inhlan dingin i kuoma hung tlang ka ta, i kuoma ka hung a, i thaw ding ka hril hma che chun ni sari i lo um ding a nih, a ta. Chun Samuel chu ṭhe dinga a hnung nghat phing leh Pathien chun lungril danglam dei a pek ta a. Chun chuong inchiknahai po po chu chu ni chun a hung tlung ta vawng a. Chuongchun tlang chu an hang tlung chun ngai ta, zawlneihai chun an intuokpui a. Chun Lalpa Thlarau nasa takin a hung tlung a, thu an hril dul dulna chun a ṭhang ve ta a. Chun kha hmaa ama lo hre hlak haiin zawlneihai thu hril dul dulna a ṭhang ve ti an hriet chun mihai chu an inbiek a. Kis naupa chunga thil hung um hi ieng am a ni ta leh? Saula khawm chu zawlneihai laia ṭhang ve am a ni el ta, an ta. Chun a umna khuoa mi pakhatin a dawn a, an pa chu tu am a ni bik leh, an ta. Chuongchun Saula khawm chu zawlnei a ni ve el ta a ni maw chu, ti chu ṭawngna taka an hmang ta zing a. Chun an thu hril dul dulna a ṭhang zo chun bawlhmun chu a tlung ta a. Chun Saula pami chun a kuoma le a siehlaw kuoma chun, khawlaia min fe a, a ta. Chun ama chun, sabengtung kan zawng a nih. Chun kan hmu zo naw phing le Samuel kuoma kan fe a nih, a ta. Saula pami chun, Samuel chun i kuoma ieng am a na a hril, mi hril rawh khai, a ta. Saula chun a pami kuoma chun, sabengtunghai chu an hmu ta ti a mi hril ngei kha tie, a ta. Amiruokchu ram chungchang thu chu Samuelin a hril chu a hril naw a. Chuongchun Samuel chun mipuihai chu Mizpa chun Lalpa kuoma ko khawm a, Israel thlahai kuoma chun, Lalpa Israelhai Pathien chun hieng ang hin a ti a nih. Israelhai chu Aigupta inthokin ka ṭhuoi suok a, Aigupta mihai kuta inthok le a hnuoisietuhai cheu ram po poa inthokin ka sansuok cheu a. Nisienla vawisun hin in lunginzingna po po le in rinumna po po sanhimtu cheu in Pathien ngei chu in dit naw a, a kuoma, a ni nawh, lal mi siem pek rawh in ti a. Chuleiin tuhin a hnam a hnam le a chi a chiin Lalpa hmaa hung inlang ro, a ta. Chuongchun Samuel chun Israel chi po po chu a hung inlangtir a, chun Benjamin chi chu thlang a lo ni ta a. Chun Benjamin chihai chu a sungkuoin a hung inlangtir a, Mitri mi sungkuo chu thlang an lo ni ta a. Chun Kis naupa Saula chu thlang a lo ni ta a, nisienla ama chu an hang zawng a, an hmu naw a. Chuongchun Lalpa chu an hang indawn nawk a, midang la hung ding an um am, an ta. Chun Lalpa chun a dawn a, ngai ta u, thuomhnaw lai an bi hmang a nih, a ta. Chuongchun an tlan a, an va ṭhuoi suok a, chun mipui lai an hang ngir chun mi lai chun an sang tak el a. Midang hrim hrim a liengkho neka insang khawm an um naw a. Chun Samuel chun mi po po kuoma, Lalpa mi ruot hi in hmu am? Mipuihai po po laia ama ang hrim hrim an um nawh, a ta. Chun mipuihai chu an khek a, Pathienin lal tak chu humhim raw se, an ta. Chuongchun Samuel chun mipuihai chu ram um dan ding chu a hril a, lekhabua a ziek a, Lalpa hmaa chun a sie a. Chun Samuel chun mipuihai chu mani in tieng seng an ṭintir ta a. Saula khawm chu Gibea khuoa a in tieng a fe ta a, mi huoisenhai an lungril Pathienin a khiekhai chu a kuoma an fe ve a. Amiruokchu Belial nauhai tuhaiin amani ruok chu, hi mipa hin iengtin am mi sandam thei hlak a ta, an ta. Chuongchun ama chu an ngainep a, thilpek hrim hrim an pek nuom naw a. Nisienlakhawm ama chu a to zing a. Saula'n Ammon mihai a tukdei. Chuongchun Ammon mi Nahas chu a hang inthawk a, Jabes Gilead thaw tumin a hang ep a. Chun Jabes mihai po po chun Nahas kuoma chun, kan kuoma thu thlung la, chuongchun i rawngbawl kan tih, an ta. Ammon mi Nahas chun an kuoma, hieng ang hin a nih, in kuoma thu ka thlung ding chu, in mit changtieng po po khel dawk vawng ding ning a ta, chu chu Israel mi po pohai ta dinga hmingsietna ning a tih, a ta. Chun Jabes khuoa upahai chun a kuoma, Israel ram po poa mi kan hang tir theina dingin ni sari mi la ngai phawt rawh. Chutaka a mi sandam ding tukhawm an um naw chun i kuoma hung suok el kan tih, an ta. Chuongchun an mi tirhai chun Saula umna Gibea chu an hang tlung a, mipuihaiin a hrieta chun chuong thu chu an hril a. Chun mipuihai chun an rawl an insuo a, an ṭap a. Chun loa inthawkin Saula chun sebawng hung khalin a hung a, Saula chun, "Ieng am an ti a, a na, mipuihai chu an ṭap a?" a ta. Chun Jabes khuoa mihai thuhril chu an hril a. Chun chuong thu chu a hriet phing leh Saula chunga chun Pathien Thlarau nasa takin a hung tlung ta a, nasa takin a lung chu a sen ta thut a. Chuongchun bawngtuok khat a that a, a sa chu a chan nawi vawng a, Israel ram popo chun an semtir a. Tukhawm Saula le Samuel hung zui nuom naw taphawt chu an sebawng chu hieng ang hin thaw ve ning a tih, tiin. Chuongchun mipuihai chun Lalpa chu an ṭi ta a, an hung inthawk suok ta a. Bezek hmuna chun a tiem a, Israel mihai chu 300,000 an nih, Juda mihai chu 30,000 an na. Chun an mi hung tirhai kuoma chun, Jabes Gilead mihai kuoma chun, "Zinga nisa lum vang lai tak hmain sansuok ning in tih, va ti ro," an ta. Chun an mi tirhai chu an va fe a, Jabes mihai chu an va hril a, chuongchun an lawm ta em em a. Chuongchun Jabes mihai chun, "Zinga hin in kuoma hung suok kan ta, in nuom nuomin kan chunga hin thaw el ro," an ta. Chun a zinga chun Saula chun mipuihai chu pawl thumin a siem a, zing veng hun lai takin an riek hmuna chun an lut a. Amon mihai chu sun nisa sat vang lai tak chenin an that a, an that hmalahai chu an indar vawng a, pahnia um hmun khat hrim hrim khawm an um der naw a. Chun mipuihai chun Samuel kuoma, "Tuhai am an na, Saula hin ei chunga ro a rel el ding am a nih?" tituhai kha, "Chuong mihai chu hung ṭhuoi la, lo sukhlum kan tih," an ta. Saula chun, "Vawisun kher hin chu tukhawm sukhlum ding a ni naw e. Vawisun hin Lalpa chun Israelhai lai sandamna a hung thaw suok ta si a," a ta. Chun Samuel chun mipuihai kuoma chun, "Hung ro, Gilgala chun fe ngei tiu khai, chutaka chun ram hi indin thar nawk ei tiu," a ta. Chuongchun mipui popo chu Gilgala chun an fe ta a, Saula chu Gilgala chun Lalpa hmaa lala an siem ta a. Chutaka chun Lalpa hmaa chun inremna thilinhlanhai an inhlan a. Chuongchun chutaka chun Saula le Israel mi popohai chu an lawm ta em em a, mipuihai kuoma Samuel thuhril. Chun Samuel chun Israel mi popo kuoma chun, "Ngai ta u, ka kuoma in thuhrilhai popo chun in rawl ka ngai a, lal ding chu ka siem pek ta cheu a. Tuhin ngai ta u, lal chun a lo keiruoi ta cheu a. Kei chu ka hung tarin ka lu khawm an ṭuok ta a. Chun ngai ta u, ka naupasalhai chu nangni lai an um a, ka tleirawla inthawkin tu chen hin ka keiruoi cheu a. Hi taka hin ka um a, Lalpa hma le a hriek nal hma hin mi sel ro le. Tu bawngchal am ka lak pek hlak a, tu sabengtung am ka lak pek hlak a, tu am ka hliem ta hlak a, tu am ka suknawmna hlak a, ka mit sukdel dingin tu kuoma inthawkin am thamna ka lak hlak a, thung nawk vawng ka ti cheu," a ta. Anni chun, "I mi hliem ngai naw a, i mi suknawmna ngai bawk naw a, tu kuta inthawk khawmin lak awm lo chu i lak ngai bawk nawh," an ta. Chun ama chun an kuoma, "Ka kuta hin awm naw iengkhawm in hmu nawh ti vawisun hin Lalpa chu nangni laia hretu a nih, a hriek nal khawm chu hretu a nih," a ta. Chun anni chun, "Ama chu hretu a nih," an ta. Chun Samuel chun mipui kuoma chun, "Mosie le Aron ruottu le Aigupta rama inthawka in puhai ṭhuoi suoktu Lalpa chu a nih in sawn naw. Chuongchun ngir ṭhap unla, Lalpa hmaa hin, Lalpain in chunga le in puhai chunga thil a lo thaw fel dan hang sut pek ka ti cheu. Aigupta rama Jakob a lut hnung khan in puhai chun Lalpa an ko a. Chuongchun Lalpa chun Mosie le Aron a tir a, anni chun in puhai chu Aigupta rama inthawkin an ṭhuoi suok a. Hi hmuna hin an inumtir ta a. Nisienlakhawm Lalpa an Pathien chu an theinghil a. Chun ama chun Hazor sipai hotu Sisera kuta le Philistin mihai kuta le Moab lal kuta a zawr a. Chun anni chun an do a. Chun Lalpa chu an ko a, Lalpa chu kan nghatsan a. Baal hai, Astoreth hai rawng kan bawl leiin kan lo suol ta a nih. Nisienlakhawm kan hmelmahai kuta inthawk hin mi sansuok ta la, chuongchun i rawngbawl kan tih, an ta. Chun Lalpa chun Jerubbaal hai, Bedan hai, Jephtha hai, Samuel hai a tir a. In hmelma khingtieng khingtienga mihai kuta inthawkin a sansuok cheu a, him takin in um a. Chun Amon thlahai lal Nahas chu nangni do dingin a hung ti in hriet phing leh ka kuoma, a ni naw e, lalin ro mi rel pek raw se, in ti a. Lalpa Pathien chu in lal a ni zing si a, chuleiin in lal thlang le hni chu en ta u, Lalpa chun lal a siem pek ta cheu a ni hi. Lalpa chu in ṭi a, a rawng in bawl a, a rawl in ngai a, Lalpa thupek in helsan naw a, nangni le in chunga roreltuhai le Lalpa in Pathien zuituhai in ni chun ṭha a ta. Amiruokchu Lalpa rawl chu ngai lo a, Lalpa thupek in helsan chun in puhaiin Lalpa kut an tuor ang bawkin nangni khawm tuor in tih. Chuongchun ngir ṭhap unla, Lalpain in mithmua thil ropui tak a thaw ding hi lo en el ro. Vawisun hin bu an sik a ni naw am a nih? Van inrumtir ding le ruo insurtir dingin Lalpa chu ko ka ta. Chuongchun lal in hni thua hin Lalpa mithmua thil in thaw suol hi a nasat zie hi hrein hmung in tih, a ta. Chuongchun Samuel chun Lalpa chu a ko a, Lalpa chun chu ni chun van an rumtir a, ruo an surtir ta a. Chuongchun mipui chun Lalpa le Samuel chu an ṭi ta em em el a. Chun mipui po po chun Samuel kuoma chun, Kan thi nawna dingin Lalpa in Pathien kuoma chun in siehlawhai hi mi ṭawngṭai pek rawh. Hi thil ṭha naw tak lal kan lo hni hi kan suol po po belsatu a ni ta hi, an ta. Chun Samuel chun mipuihai kuoma chun, Ṭi naw ro, hi thil ṭha naw tak hi thaw chu in thaw ngei a, amiruokchu Lalpa in zui chun ama chu petsan chuong naw unla, in lungril po poin Lalpa rawng chu bawl lem ro. Iengkhawma ṭhahnem lo ding le sansuok thei lo ding cheu zuiin petsan naw ro, tep lo mei mei an ni si a. A hming ropui tak lei hin Lalpa chun a mihai chu a nghatsan awm si naw a, a mihai ni dinga siem cheu chu Lalpa lawm zawng tak a ni si a. Chu chau khawm chu a ni naw a, in ta dinga ṭawngṭai ma a, Lalpa chunga suol chu keia ta ding khawmin a awm naw tawp a nih. Lampui ṭha le lampui indik hi hmu pei lem ka ti cheu. Lalpa chu ṭi phawt el unla, in lungril po poin ti tak zetin a rawng bawl unla, in ta dinga thil a thaw ropui zie hi ngaituo ro khai. Amiruokchu suol taka thil in la thaw rawp chun bohmang in tih, nangni le in lal khawm, a ta. Philistin mihai le indona. Ro a rel ṭan chun Saula chu kum 30-a upa a na, Israelhai chunga kum 2 ro a rel a. Chun Saula chun Israelhai laia mi 3000 a thlang a, 2000 chu Mikmasa le Bethel tlanga Saula kuoma an um a, 1000 chu Benjamin rama Gibea Jonathan kuoma an um a, a dang po chu anni puon ina an fetir vawng a. Chun Jonathan chun Gibea Philistin ral vengtu sipaihai a thaw a. Chu chu Philistin mihai chun an lo hriet a, chuongchun Saula chun, Hebrai mihai khan lo hre seng raw hai se, tiin an ram po poa tawtawrawt an muttir a. Chun Israelhai po po chun Saula chun Philistin ral vengtu sipaihai a thaw ti le Israelhai khawmin Philistin mihai theida an phur a nih ti an lo hriet ta a. Chuongchun mipuihai chu Gilgala chun Saula kuoma an pungkhawm ta ṭeu el a. Chun Philistin mihai chu Israelhai do ding chun an inpungkhawm ta ṭeu el a. Tawlailir 30000, sakawr chungchuong mi 60000, sipai chu tuisuoriet panga phaiphin zat zet an nih. Chun an hang fe a, Bethaven saktieng panga Mikmasa chun ṭhanghmun an khuor a. Chun Israel mihai chun hnaw chepin an um ti an inhriet chun mihai chu an lunginzing ta hle el a. Mihai chu pukahai, chimbukahai, lungpui phenahai, kulahai, khur sungahai an inbie a. Hebrai mi ṭhenkhat chu Jordan rala Gad le Gilead rama dam an tlan a. Saula ruok chu Gilgala chun a la um zing a. Mipuihai chun inthin dawr dawr pumin an zui a. Samuelin ni a ruot angin ni sari chu a um a, nisienlakhawm Samuel chu Gilgala chun a la fe ta naw rawp a, chuongchun mipui chun an tlan darsan ta a. Chun Saula chun, Pumrawhmang thilinhlan ding le inremna thilinhlan dinghai chu hi taka ka kuoma hung la ro, a ta. Chuongchun pumrawhmang thilinhlan chu an hlan a. Chun pumrawhmang thilinhlan chu an hlan zo chau a, ngai ta, Samuel chu a hung tlung ta a. Chun Saula chun chibai buk dingin ama tuok dingin a fe a. Chun Samuel chun, Ieng am a ni leh i lo thaw chu? a ta. Saula chun, Mipuihai chun an mi fe hmangsan ta a, nang hlak chu ni ruot nia chun i hung tlung ta naw a. Philistin mihai hlak chu Mikmasa chun an pung khawm huk ti ka hriet si a. Chuleiin Philistin mihai chun Gilgala hin an mi hung thaw ding a ni ṭep si a, Lalpa lunginsietna hlak ka la hni si naw a, ka ti a. Chuleiin pumrawhmang thilinhlan chu inhlan naw thei ka ni naw a nih, a ta. Chun Samuel chun Saula kuoma chun, I thilthaw dan hi an vet tlak ngawt el. Lalpa i Pathien thu a pek che hi i zawm naw a nih. Lalpa chun Israelhai chunga inlalna hi kumkhuoa dinga sukdet tum chu a ni a, nisienlakhawm tuhin inlalna chu tawp tang a tih. Lalpain thu a pek che i zawm naw leiin Lalpa chun ama lungril ang put mi a zawng a, mihai chunga hotu ni dingin Lalpain a ruot ta a nih, a ta. Chun Samuel chu a tho a, Gilgala inthawk chun Benjamin rama Gibea khuoa chun a hang fe a. Chun Saula chun a kuoma mi umhai chu a tiem a, 600 lai an na. Chun Saula le a naupa Jonathan le an kuoma mi umhai chu Benjamin rama Gibea khuoa chun an um a. Nisienlakhawm Philistin mihai chun Mikmasa chun ṭhanghmun an khuor a. Chun ralru pawlhai chu Philistin mihai ṭhanghmuna inthawkin pawl thumin an hung suok a, pawl khathai chun Saul rama Orpha tieng pan lampui an hraw a, chun pawl khat chun Beth-horon tieng pan lampui an hraw a, chun pawl khat chun thlaler dep Zeboim ruom tienga ramri lampui chu an hraw a. Israel ram pumpuia chun thirsu hrim hrim an um naw a. Philistin mihai chun Hebrai mihai hi kawlhnamhai amanih, feihai amanih hi siem hlau rawi an tih, an ti a nih. Nisienlakhawm Israel mihai po po chu bawngtuthlaw dam, hmawlhmawra inbuk thir dam chu intat ngeitir dingin Philistin mihai kuoma an zu fe hlak a. Chuong an hnuoi inletna thir ngei le bawngtuthlaw tatna man chun sekel hmun thuma ṭhea hmun hni a na, an hreipui le hmawlhmawra thir inbuk tat man chu sekel hmun thuma ṭhea hmun khat a nih. Chuongchun an indo ni chun Saula le Jonathan kuoma mi umhai chun kawlhnam amanih, fei amanih nei hrim hrim an um der naw a, Saula le a naupa Jonathan ruok chun an nei a. Chun Philistin ralvengtu sipaihai chu Mikmasa kawna chun an suok ta a. Ni khat chu Saula naupa Jonathan chun a ralthuom chawitu tlangval kuoma chun, Hung ta, khing tieng ral Philistin mi ralvengtu sipaihai umna sawn va fe ngei tih, a ta. Nisienlakhawm a pa chu a hril naw a. Saula chun Gibea ram hmawr tieng deia Migrona theibufai kung hnuoia a um a, a kuoma mi umhai chu 600 amani lai an na. Chun Silo khuoa thiempu Eli naupa, Phinehas naupa, Ikabod naupa, Ahitub naupa Ahija chu thiempu zakuo singhakin a um ve a. Chun Jonathan chu a fe ti mipuihai chun an hriet naw a. Jonathanin Philistin mi ralvengtu sipaihai umnaa fe a tumna kawn le kawn inkara chun a khing tieng khing tieng chun lungpui indo a um a, pakhat hming chu Bozez a na, a pakhat hming chu Sene a nih. Lungpui indo pakhat chu Mikmas hmar tieng panga um a na, a dang pakhat chu Geba zawn sim tieng panga um a nih. Chun Jonathan chun a ralthuom chawitu tlangval kuoma chun, Hung rawh, sertan lo sipaihai umna sawn va fe ngei tih. Lalpa chun thil a mi thaw pek khit rawi maw? Lalpa ta ding chun a tam amanih, a tlawm amanih, sandam chu iengkhawm a thei nawna a um chuong si naw a, a ta. Chun a ralthuom chawitu chun a kuoma, I lungrila um ang tak chun thaw rawh, ngai ta, i lungril ang tak chu ka lungril a nih, a ta. Chuongchun Jonathan chun, Hung ta, an kuoma sawn va kai ei ta, van suklang ei tih. Chun ei kuoma, in kuoma kan hung hma khat chun lo um ro, an mi ti chun, ei hmuna chun ngir zing ei ta, an kuoma hang fe naw ngei ta. Kan kuom tieng hin hung ro, an ti ruok chun hang fe ngei ta. Lalpain ei kuta a mi pek a nih ti inchikna ning a tih, a ta. Chun an pahni chun Philistin mi ralvengtu sipaihai hmuna chun an van suklang a. Chun Philistin mihai chun, En ta u, Hebrai mihai an inbiekna khur sunga inthawkin an hung suok ta, an ta. Chun râlvêngtu sipaihai umna mihai chun Jonathan le a râlthuom chawitu chu, "Hung unla, thil ieng amani lo inentir kan ti cheu," tiin an lo ko a. Chun Jonathan chun a râlthuom chawitu kuoma chun, "Mi hung zui rawh khai, Lalpa chun anni chu Israelhai kutah a pêk ta a nih," a ta. Chuongchun Jonathan chu a kut le a ke hmangin a hang lâwn a, a râlthuom chawitu chun a zui a. Chun anni chun Jonathan hmaa chun an tlu ta zawt zawt a, a râlthuom chawitu chun a hung that ve pei a. Chuongchun Jonathan le a râlthuom chawituin an that hmasa tak ṭum chun ṭin chenve hmun ding ang vela hin mi 20 amani lai an that a nih. Chun riek hmuna mihai, phula mi dam mipuihai po po chu an inthin a. Chun râlvêngtu sipaihai le râlrukhai khawm chu an inthin ve a. Chun simkawlei hnuoi an hning a, nasa taka inthinna a um a. Chun Benjamin ram Gibea Saula râlvêngtuhai chun an hang thlir vel a, ngai ta, mipuihai chu an ṭe dar hum hum a, khing tieng khing tienga an invak nuoi nuoi el a. Chuongchun Saula chun a kuoma mipui umhai kuoma chun, "Tuhin intiem unla, tuhai am a na a kim naw?" a ta. Chun an hang intiem chun, ngai ta, Jonathan le a râlthuom chawitu chu an lo um ve ta naw a. Chun Saula chun Ahija kuoma chun, "Pathien bâwm chu hang la rawh khai," a ti a. Chuong lai chun Pathien bâwm chu Israel thlahai laia um a na. Chun hieng hi a hung na, Saula thiempu a biek zing lai dam chun Philistin mihai riek hmun tienga buoi mur mur chu a zuol ta deu deu a. Saula chun thiempu kuoma chun, "I kut la kîr rawh," a ta. Chuongchun Saula le mipuihai po po chu an fe khawm a, indona chun an fe ta a. Chun anni le anni kawlhnama lo inthaw rak a, lo buoi nuk nuk chu an hmu a. Chuongchun chuong lai ram vela mi riek hmuna hang fe ve, kha hma tienga Philistin mihai kuoma ṭhang Hebrai mihai khawm chu Saula le Jonathan kuoma um Israel mihai kuoma chun an hung ṭhang ve ta a. Chuong ang bawkin Ephraim tlang rama Israel mi inbihmang po pohai khawm khan Philistin mihai an tlan hmang ti an lo hriet a, anni khawm chu indona chun ṭhangin an hung hnawt zui ve ta ngawt ngat a. Chuongchun Lalpain chu ni chun Israel mihai chu a sanhim ta a. Chun Bethaven tlung rakin an thaw a. Chun chu ni chun Israel mihai chu an lunginzing a, nisienlakhawm Saula chun, "Ka hmelmahai chunga phuba ka lak a, khuo a hung inhnu hma tukhawma bu a fak chun ṭawngse phurin um raw se," tiin mipui chu a vau a. Chuongchun tukhawma bu chu intem khawm an intem der naw a. Chun mipui po pohai chun ramhnuoi an va tlung a, hnuoia chun khuoizu dam a lo um a. Chun mipuiin ramhnuoi an va tlung chun khuoizu dam a lo luong a, nisienlakhawm tukhawma an liek naw. Mipuihai chun inkhamna chu an ṭi a nih. Nisienlakhawm Jonathan chu a pa chun mipuihai chu inkhama a vau lai chu a hriet ve naw a. Chuongchun a hmawl chawi hmawr chu khuoithlara chun a sunphun a, a liek a, chuongchun a mitmeng chu a hung fie ta a. Chuongchun mipui laia mi pakhat chun a lo dawn a, "I pa chun mipuihai hi vawisuna bu fa taphawt chu ṭawngse phurin um raw se," tiin a mi vau tlat a, mipuihai khawm an chau hle hrim a nih, a ta. Chuongchun Jonathan chun, "Ka pa hin mihai a suklunginzing el a ni hi maw? En ta u, khuoizu tlawmte ka hang intem lei chauin ka mitmeng a fie tak zie hi. Mipui hin an ral lak thil an hmu taphawt vawisun hin an nuom nuomin fa thei hai sienla lem chu a va nasa nawk zuol awm de. Chuleitak chun Philistin mihai chu ei that nasa thei naw pha a ni hi," a ta. Chuongchun chu ni chun Mikmasa inthokin Aijalon chenin Philistin mihai chu an thaw a. Chun mipuihai chu an chau hle el ta a. Chuongchun mipuihai chun an ral lak thilhai chu a bawin an baw a, beramhai, bawngchalhai, keltehai an man a, hnuoia chun an sukhlum a. Mipuihai chun a thisen pumin an fak el ta a. Chuongchun ngai ta, mipuihai chun thisen puma fain Lalpa chunga thil an suksuol ta a, tiin Saula chu an hril a. Chun ama chun, "Ringmaw um takin thil in thaw a nih. lung lien tak mi hung inhlum pek ro, a ta. Chun Saula chun, Mipuihai lai chun invak dar vawng unla, an kuomah, Mi tinin a sebawng le beram ka kuomah hung la sienla, hi taka hin hung that sienla fa raw se. A thisen puma fa a, Lalpa chunga thil suksuol loin a tih va ti ro khai, a ta. Chun chu zan chun mi po po chun mani bawngchal an hung kei seng a, chu taka chun an that a. Chun Saula chun Lalpa ta dingin maicham a siem a, chu chu Lalpa ta dinga maicham siem hmasa tak a nih. Chun Saula chun, Zana Philistine mihai chu zu thaw inla, zing khawvar chenin rawk ei tiu khai, tukhawm hla hrim hrim naw ngei tiu, a ta. Chun anni chun, Ṭha i ti ang angin thaw rawh, an ta. Thiempu ruok chun, Hi lai hin Pathien hnai phawt ei tiu khai, a ta. Chun Saula chun Pathien a rawn a, Philistine mihai chu ka zu thaw ding am a nih, Israelhai kuta i pek ding am a nih, a ta. Nisienlakhawm chu ni chun a dawn naw a. Chun Saula chun, Nangni mipui hotuhai po po kha hung hnai ta u khai, vawisun hin a ieng tak am ei thaw suol a na ti hriet tum ei tiu khai. Israelhai sandam hlaktu Lalpa hringna salin ka hril a nih. Ka naupa Jonathan thilthaw a khawm lo ni a ni chun a thi ngei ngei ding a nih, a ta. Nisienlakhawm mipui laia mi chun tukhawma a dawn hrim hrim an um naw a. Chuongchun Israelhai po po kuoma chun, Nangni hi a tumin um khawm unla, chun kei le ka naupa Jonathan hi a tumin um kan tih, a ta. Chun mipuihai chun Saula kuomah, Ṭha i ti ang angin thaw rawh, an ta. Chuongchun Saula chun Lalpa Israelhai Pathien kuoma chun, An dik tak chu hung suklang rawh, a ta. Chun aisan chu Jonathan le Saula chunga chun a tlu a, mipuihai ruok chu an fihlim a. Chun Saula chun, Kei le ka naupa Jonathan hriet ṭhena dingin aisan ro, a ta. Chuongchun Jonathan chunga chun a tlu ta a. Chun Saula chun Jonathan kuoma chun, Ieng am a na i thaw mi hril rawh khai, a ta. Chun Jonathan chun a hril a, Ka hmawl chawi hmawrin khuoizu tlawmte chu kan tem ngei el a, ngai ta, ka thi ngei ding a nih, a ta. Chun Saula chun, Pathien chun a thaw thawin thaw el sienla, chu neka nasa khawma i thi ngei ding a nih, Jonathan, a ta. Chun mipuihai chun Saula kuoma chun, Israelhai laia hi sandamna ropui tak thawtu Jonathan hi a thi el ding maw? Teu lo e, Lalpa hringna salin kan hril a nih. A samzai khat khawm hi hnuoia tla hlek naw nih. Vawisunin Pathien sin a thawpui a ni si a, an ta. Chuongchun mipui chun Jonathan chu thi lo dingin an sanhim ta a. Chuongchun Saulan Philistine mihai a hnawt chu a kirsan ta a. Chun Philistine mihai khawm chu anni umna hmuna an fe ta a. Saula chu Israelhai chunga roreltua a hang ṭhang chun, kil tina hmelma, Moab mihai, Amon thlahai, Edom mihai, Zoba lalhai dam, Philistine mihai chu a do a, an herna tienga taphawta chu a hne pei el a. Huoi takin a thaw a, Amalek mihai chu a hne a, Israel mihai chu anni rawk hlaktuhai kuta inthokin a sansuok a nih. Saula naupasalhai chu Jonathan hai, Isvi hai, Malkisu hai an na. Chun a naunuhmei pahnihai hming chu hienghai hi a nih. A upa lem hming chu Merab a na, a naupang lem hming chu Mikal a nih. Saula nuhmei hming chu Ahinoam, Ahimaaz naunu a nih. A sipai hotuhai hming chu Abner, Saula pa mi Nera naupa a nih. Kis chu Saula pa a na, chun Abner pa Nera chu Abiel naupa a nih. Chuongchun Saula dam sung po po chun Philistine mihai le hin nasa takin an indo hlak a. Chun Saula chun mi hrat amanih, mi huoi amanih a hmu taphawt chu a lak pei hlak a nih. Saula thu awi nawna le hnawla umna. Chun Samuel chun Saula kuoma, Lalpain a mihai chunga, Israelhai chunga lal dinga hriek nal ding chein a mi tir a nih. Chuongchun Lalpa thuhril rawl chu ngai ta khai. Sipaihai Lalpa chun, Amalek mihai Israelhai chunga an thilthaw Aigupta rama inthoka an hung suok laia an lo hluo dan dam kha kan chik zing a. Amalek mihai do dingin fe la, An thil nei po po hla hrim hrim nei der loin sukbohmang vawng rawh. Nuhmei le pasal naute khawm, ne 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 lai hai dam, bawngchal le beram dam, sanghawngsei le sabengtung dam le sukhlum vawng rawh, a ti a nih, a ta. Chuongchun Saula chun mipuihai chu a ko khawm a, Telaim khuoa chun a tiem a, sipai 200,000 le Juda mi 10,000 an nih. Chun Saula chun Amalek mihai khuo chu a zu tlung a, ruoma chun a lo lambun a. Chun Saula chun Ken mihai kuoma chun, Hung suok unla, Amalek mihai laia inthokin insie filim ro, chuong naw chun sukhlum rawi ka ti cheu. Nangni chun chu Israel thlahai po po Aigupta rama inthoka an hung suok khan in lo lunginsiet si a, a ta. Chuongchun Ken mihai chu Amalek mihai laia inthok chun an suok ta a. Chun Saula chun Amalek mihai chu Havila inthoka Aigupta ram dep Sur chenin a thaw a. Chun Amalek mihai lal Agag chu a hringin a man a, mipuihai po po chu kawlhnamin a sat hlum vawng a. Amiruokchu Saula le mipuihai chun Agag chu an hla a, beram ṭha ṭhahai, bawngchal ṭha ṭhahai, a thau thau dam, beramte le a ṭha po po le chuonghai chu an sukhlum nuom naw a, a ṭha naw le an dit naw po chu an sukhlum vawng a. Chun Lalpa thu chu Samuel kuoma chun a hung tlung a, Saula hi lala ka ruot hi kan sir ngawt el a nih. A mi zui lai chu a mi hnungin nghatin ka thupek angin a thaw si naw a, a ta. Chun Samuel chu a lunginsen a, zan khawvarin Lalpa chu a ko a. Chun Samuel chu Saula tuok dingin zingkar chun a tho a. Chun Saula chu Karmela a fe a, ngai ta, chutaka chun hrietzingna lung a phun a, chun a kir nawk a, a fe pei a, Gilgala chun a zu fe ta, tiin Samuel chu an hril a. Chun Samuel chu Saula kuom tieng chun a fe ta a. Chun Saula chun a kuomah, Lalpain malsawm raw se che, Lalpa thupek ang chun ka thaw ta, a ta. Chun Samuel chun, Chuong beramin be kana a hung lut le bawngchalin bu kang hriet si chu iengtizie am a na? a ta. Chun Saula chun, Amalek mihai ta an hung lak pek a nih. Lalpa i Pathien kuoma inthawina dingin mipuihaiin beram ṭha ṭhahai le bawngchal ṭha an hla a nih. Chun a dang po po chu kan sukhlum vawng a nih, a ta. Chun Samuel chu Saula kuomah, Ngai rawh, zani zana Lalpain thu ka kuoma a hril, hril ka ti che, a ta. Ama chun a kuomah, Hril rawh khai, a ta. Chun Samuel chun, Nang a ngaia chun mi chin tak ni la khawm Israelhai hotu dinga siem i ni a ni naw am a nih? Chun Lalpa chun Israelhai lal dingin hriek a nal che a. Chun Lalpa chun a tir suok che a, Fe la, misuolhai Amalek mihai chu sukhlum vawng la, an bohmang der hma kha chun thaw pei rawh, a ti che a. Iengdinga Lalpa thu chu zawm loa, ral lak thil chu a baw a i baw a, Lalpa mithmua thil ṭha naw i thaw el am a? a ta. Chun Saula chun Samuel kuomah, E, Lalpa thu ka zawm annawm. Lalpa mi tirna tienga chun ka fe a, Amalek lal Agag ka hung man a, Amalek mihai chu ka sukhlum vawng annawm. Amiruokchu mipuihai chun ral lak thil beram le bawngchalhai sukbohmang ding laia a ṭha ṭhahai chu Gilgal khuoa Lalpa i Pathien kuoma inthawina dingin an hung lak a nih, a ta. Chun Samuel chun, Lalpa chun Lalpa thu zawm chu a lawm angin pumrawhmang thilinhlanhai le inthawinahai hi a lawm am a nih? Ngai ta, inthawina nekin thu awina chu a ṭha lem a, beramchal thau nekin a thu pawm chu a ṭha lem a nih. Helna hi aisan thiemna suolhai leh an ang a, kawmmawna hi milim biekna le rietlona suol tluk a nih. Lalpa thu i dit naw leiin ama khawmin lal dingin a dit bik ta naw che a nih, a ta. Chun Saula chun Samuel kuoma chun, Thil ka suksuol der a ni chu, Lalpa thupek le i thu chu ka lo bawsiet a ni zing chu ti, mipuihai ka ṭi a, an rawl ka lo ngai leiin. Chuongchun ka suol chu ngaidam la, Lalpa ka biek theina dingin mi fepui nawk rawh, a ta. Chun Samuel chun Saula kuomah, Fepui naw tawp ka ti che, Lalpa thu chu i dit si naw a, chun Lalpa khawmin Israelhai lal dingin a dit bik ta naw che a nih, a ta. Chuongchun Samuel chu fe dinga a hang inher chun a puon hmawr chu a chel a, a thler ta a. Chun Samuel chun a kuomah, Vawisuna inthawk hin Lalpa chun Israel ram hi a lak pek ta che a, i neka ṭha lem i tuolbawm a pek ta a nih. Chun Israelhai thahrui chu inkhel naw nih a, inkir bawk naw nih, mihriem anga inkir nawk el mi a ni nawh, a ta. Chuongchun ama chun, Ka lo suol a ni tah, nisienlakhawm ka mihai upa le Israelhai hmaa hin mi chawimawi dingin ka ngen che a nih. Chun Lalpa i Pathien ka biek theina dingin mi fepui hram bawk la, a ta. Chun Samuel chun Saula chu a fepui ta a, Saula chun Lalpa chu a biek ta a. Chun Samuel chun, Amalek mihai lal Agag chu ka kuoma hung ṭhuoi ro, a ti a. Chuongchun Agag chu a kuoma chun inthin pumin a va fe a. Chun Agag chun, Thina kha chu ka pumpel ta chu ni awm tak a na, a ta. Chun Samuel chun, I kawlhnamin nuhmeihai nauboa a siem angin i nu khawm nuhmei laia naubo mi ning a tih, a ta. Chuongchun Samuel chun Agag chu Gilgal khuoa chun Lalpa hmaa a sat nawi neng el ta a. Chun Samuel chu Rama khuoa a fe a. Chun Saula chu a umna khuo Gibea chun a hang fe ta a. Chuongchun Samuel chun a thi ni chenin Saula chu a sir nawk ta naw a. Samuel chu Saula leiin lungngai chu a lungngai a nih. Chun Lalpa khawm chu Israelhai lal dinga Saula a lo siem chu an sir a nih. Chun Lalpa chun Samuel kuoma, Israel mihai lal dinga ka dit ta naw hnung chu Saula lei hin ieng chen am i lungngai ding a ni leh? I kea hriek thun sip la, fe rawh, Bethlehem mi Jesai kuoma ka tir ding che a nih. A naupasalhai laia mi lal dingin ka ruot zing ta a nih, a ta. Chun Samuel chun, Iengtin am fe thei ka ti leh? Saula chun a lo hriet chun mi sukhlum el a tih, a ta. Chun Lalpa chun, Bawng la ṭhuoi la, Lalpa kuoma inthawi dinga hung ka nih ti el rawh. Chun inthawina chun Jesai chu ko la, chun i thaw ding chu hril ka ti che a. Chun a hming ka hril ding che chu hriek mi nal pek rawh, a ta. Chuongchun Samuel chun Lalpa hril ang chun a thaw a. Bethlehem-a chun a fe ta a. Khuoa upahai chun inthin pumin ama an lo tuok a, Thu ṭha a hung am i nih? an lo ti a. Ama chun, Thu ṭha a hung ni e, Lalpa kuoma inthawi dinga hung ka nih, insukthieng unla, inthawina hung ṭhang ve ro, a ta. Chun Jesai le a naupasalhai chu an sukthieng a, inthawina chun a ko ve a. Chun an hung chun Eliab chu a lo en a, Lalpa hriek nal chu a hmaa um hi a ni ngei el, a ta. Nisienlakhawm Lalpa chun Samuel kuoma chun, A hmel tieng amanih, an sang tieng amanih en naw rawh, ama hi chu ka dit naw a, a nih. Lalpa chun mihriem en dan angin a en ve si naw a, mihriem chun pu tienga inlang dan an en hlak a, Lalpa ruok chun lungril tieng a en lem hlak a nih, a ta. Chun Jesai chun Abinadab a hei ko a, Samuel hmaa chun an fe tir a, ama chun, Hi khawm hi Lalpa thlang a la ni nawh, a ta. Chun Jesai chun Sama a van fe tir nawk a, ama chun, Hi khawm hi Lalpa thlang a la ni naw ta rawp, a ta. Chuongchun Jesai chun a naupasal pasarihai chu Samuel hmaa chun an fe tir a. Chun Samuel chun Jesai kuoma, Lalpa chun hienghai khawm hi a thlang nawh, a ta. Chun Samuel chun Jesai kuoma, Hi takin i nauhai an um kim vawng am? a ta. Chun ama chun, A naupang tak a la um a, ngai ta, beram a veng a nih, a ta. Chun Samuel chun Jesai kuoma, Van ko tir rawh khai, a hung tlung hma khat chun ei awt naw ding a nih, a ta. Chuongchun a van ko tir a, a hung ṭhuoi a, ama chu sar veng vawng, mitmeng mawi tak, en dawl tak el hi a na. Chun Lalpa chun, Tho la, hriek nal rawh, hi ngei hi a nih, a ta. Chuongchun Samuel chun hriek bawm ki chu a lak a, a unauhai lai chun ama chu hriek a nal a. Chun Lalpa thlarau chu nasa takin chu nia inthok chun David chunga chun a hung tlung ta a. Chuongchun Samuel chu a tho a, Rama khuoa a fe ta a. Saula hmaa Davidin ṭingṭang a kaih. Lalpa thlarau chun Saula chu a suoksan a, Lalpa tir khawhriin ama chu a sukbuoi a. Chun Saula siehlawhai chun a kuoma, Ngai ta, Pathien tir khawhriin a sukbuoi che a nih. Tun kan lalpa hin i siehlaw i hmaa umhai hi ṭingṭang kei thiem tak zawng ding thu mi pe rawh khai. Chuongchun Pathien tir khawhriin a man pha che khawm kei a ta, ṭha el hlak i tih, an ta. Chun Saula chun a siehlawhai kuoma chun, Kei thiem tak chu mi zawng pek unla, ka kuoma hung ṭhuoi ro le, a ti a. Chuongchun tlangval pakhat chun a dawn a, a kuoma, Ngai ta, Bethlehem mi Jesai naupa pakhat chu ka hmu ta a, ama chu kei thiem tak, mi huoi tak, indo mi, thuhril thiem tak, hmel ṭha tak a nih. A kuoma Lalpa khawm a um a nih, a ta. Chuongchun Saula chun Jesai kuoma chun mi a tir a, I naupa David beram venga um chu ka kuoma inhung tir rawh, a ta. Chun Jesai chun sabengtung bei le uoin peng khat phur le kelte a lak a, a naupa David chu Saula pek dingin an chawitir a. Chun David chun Saula kuoma chu a va tlung a, a hmaa chun a va ngir a, ama chun a lo ngaina em em el a, a ralthuom chawitua a ṭhang ta a. Chun Saula chun Jesai kuoma, David hi ka kuoma um raw se, ka mit a tlung hle el, tia hril dingin mi a tir a. Chun hieng hi a hung na, Pathien tirkhawhriin Saula chu a man po leh, David chu ṭingṭang a lak a, a kei hlak a. Chuongchun Saula chu a hung har a, a ṭha nawk hlak a. Chun khawhri chun a suoksan hlak a. Chun Philistin mihai chun indo dingin an sipaihai an kei khawm ṭeu el a, Judai ram sung Seko khuoa an pung khawm a. Ephes-dammim hmuna Soko khuo le Azeka khuo inkara chun ṭhanghmun an khuor a. Chun Saula le Israel mihai chu an pung khawm a, Ela ruoma ṭhanghmun an khuor a. Philistin mihai chu lo dang dingin an inzar dar a. Chun Philistin mihai chu tlang panga an um a. Chun Israel mihai chu khing tieng tlang panga chun an um a, an inkara chun ruom a um a. Chun Philistin mihai ṭhanghmuna inthok chun an mi hrat Goliath, Gath khuoa mi, tawng 6 le khap 1-a insang hi a hung suok a, dar lukhum hi a khum a, awmphaw a hak a, a awmphaw rikzie chu dar sekel 5000 a nih. A ngala chun dar ngalphaw a bun a, a ruongzanga chun dar feite a pai a. A feingul chu puonkawl ang hi a na, a feilu chu thir sekel 600-a rik a nih. Chun a phaw chawitu chu a hmaa chun a fe a. Chun a ngir a, Israelhai sipaihai chu a ko a, an kuoma, Iengdinga indo dinga in hung inzar dar am a na? Kei Philistin mi, nangni Saula siehlawhai in ni a ni naw am a nih? Mi intlang unla, ka kuoma hung tla raw se. A mi thaw thei a, a mi sukhlum chun in siehlaw um kan ta. Amiruokchu keiin ka ngam a, ka sukhlum chun kan siehlawa um in ta, kan rawng bawl in tih, a ta. Chun Philistin mi chun, Vawisun hin chu Israelhai sipaihai chu ka cho a nih. Mi pakhat hung thaw unla, lo inthawng kan tih, a ta. Chun Saula le Israelhai popoin chu Philistin mi thuhril an hriet chun an ṭi a, an inlau ta em em el a. Chun David chu Jesai naupa a na, ama chu Bethlehema Juda Ephrath mi kha a na, naupasal pariet a nei a, ama chu Saula inlal lai chun tar tak a ni ta a, tarsia ngai a ni ta. Chun Jesai naupasal upahai pathum chu indona chun Saula an zui a, a naupasal pathum indona fehai hming chu a upa tak chu Eliab hai, a dawttu chu Abinadab hai, a pathumna chu Sama hai an nih. Chun David chu a naupang tak a na, chun a upahai pathum chun Saula an zui a. David chu Saula kuoma inthokin a pa beram enkawl dingin Bethlehema chun a va fe hlak a. Chun Philistin mi chun zingkar le zantieng po hin a va hnai hlak a, ni 40 sung zet chu a va tarlang hlak a. Chun Jesai chun a naupa David kuoma chun, Buzeu epha 1 le hi beithlang 10 hi chawi la, i unauhai kuoma riek hmuna va fepui rawh khai. Chun bawngnene kieng thlang 10 hi an pawla sang hotu chawi pek la, chun i unauhai iengtin am an um hung indon la, an chanchin hrietna hung phur rawh. Saula le anni le Israel mi popo chu Philistin mihai doin Ela ruoma chun tun an um a nih, a ta. Chun David chu zingkar a tho a, beramhai chu vengtu pakhat an kawltir a, Jesaiin thu a pek ang chun a chawi a, a fe ta a. Chun indona hmuna suok mek sipaihai chu inthaw dinga an lo khek dawr dawr lai takin ama chu tawlailir umna hmun chu a va tlung a. Chun Israel mihai le Philistin mihai chu indo ding chun an inchar dar a, sipai le sipai chu an lo inep a. Chun David chun a thuomhnaw chu thuomhnaw enkawltu kuoma chun a sie a, indona hmun tieng chun a va tlan a, a uhai chu chibai a va buk a. Chun anni a biek lai chun, ngai ta, an mi hrat Gath khuoa Philistine mi a hming Goliath chu Philistine mihai sipai pawl laia chu a hung suok a, a thuhril ngai bawk kha a hung hril a. Chu chu David chun a lo hriet zing a. Israel mihai po po chun ama chu an hei hmu chun an tlansie a, an ṭi em em el a. Chun Israel mihai chun, Kha mihriem a hung suok pa kha in hmu am? Israel mihai cho dinga hung suok a ni ngei el. Tukhawm ama sukhlum taphawt chu lalin ama chu sum tiengin sukhausa a ta, chun a naunu pêng a ta, chun a pa sungkuohai chu Israelhai lai hin zalenin inumtir a tih, an ta. Chun David chun a kawla ngirhai kuoma chun, Hi Philistine mi hi sukhluma Israelhai hmingsietna sukbotu chu iengti anga thaw ding am ning a ta? Hi sertan lo Philistine mi hi tu am a na, Pathien hring sipaihai a hei cho ve chu, a ta. Chun mipuihai chun hieng ang hin an dawn a, A sukhlumtu taphawt chu kan hril anga thaw ding a nih, an ta. Chun a u, a upa tak Eliab chun mihai kuoma a thuhril lai tak chu a lo hriet a. Chuongchun Eliab chu David chunga chun a lunginsen ta thut a, Iengdinga i hung thla ve am a na? Thlalera beram tlawmte um kha tu am in vengtir le? I chapozie le i lungril ṭhat nawzie ka hriet a nih. Indo dam en dingin i hung ve rawk a ta. Chun David chun, Ieng am ka thaw ta le? A san a um a ni naw am a nih? a ta. Chun ama chun midang kuom tieng a nghatsan a, a hril ngai bawk a hril a. Chun mipuihai chun a hmaa an dawn ang bawk khan an dawn a. Chun David thuhril chu an hrietin Saula kuoma an hril sawng a, chun ama chu a ko a. Chun David chun Saula kuoma, Ama lei chun tu lungril khawm ṭi naw raw se, i siehlaw hin chu Philistine mi chu va thawng ka tih, a ta. Chun Saulan David kuoma, Nang chu chu Philistine mi chu thaw dingin fe thei em naw ti ni e, tleirawl el i la ni si a, ama chu chu a tleirawl tira inthoka indo mi a ni si a, a ta. Chun David chun Saula kuoma, I siehlaw hin ka pa beram ka veng hlak a, sakeibaknei amanih, savawm amanih a hunga beram ruol laia beramte dam a lak hin ka hnawt a, ka thaw a, a baua inthok chu ka sansuok hlak a nih. Chun mi thaw dinga a hung inthok dam hin a bakhmula ka man a, ka thaw a, ka sukhlum hlak a nih. I siehlaw hin sakeibaknei le savawm khawm ka sukhlum ve ve ta hlak a. Chu sertan lo Philistine mi chu anni ang bawk chun um ve el a ti maw le, Pathien hring sipaihai a cho ve a, a ta. Chun David chun, Sakeibaknei kut bawra inthok le savawm kut bawra inthoka mi sansuoktu Lalpa chun chu Philistine mi kuta inthok chun mi sansuok a tih, a ta. Chun Saula chun David kuoma chun, Fe rawh le, i kuoma Lalpa um a tih, a ta. Chun Saula chun David chu ama thuomin an thuom a, dar lukhum an khumtir a, awmphaw an haktir a. Chun David chun thuom chunga chun a kawlhnam a pai a, fe a hei tum a, chuong ang chun a la thaw sin ngai si naw a. Chun David chun Saula kuoma, Ka fepui thei der awm naw a, hieng ang hin ka la thaw sin ngai naw a nih, a ta. Chuongchun David chu an hlip ta a. Chun a hmawl chu a chawi a, vadungtea lungin mum ṭhel ṭhawl panga a thlang a, a beram vengna mansaa chun a pai a. Chun a vailungdeng chu a chawi a, Philistine mi chu a va hnei ta a. Chun Philistine mi chu a hung a, David chu a hung pan hnai a. Chun phaw chawitu chu a hma chun a fe a. Chun Philistine mi chu a hang ngha vel a, David chu a hmu chun a hmusit hle el a, sar hler hlawr, mitmeng mawi tak tleirawl el a ni si a. Chun Philistine mi chun David kuoma chun, Ui am ka ni a, hmawl le dam i mi hung pan el chu le, a ta. Chuongchun Philistine mi chun a pathienhai salin David chu ṭawngsie an phur ta a. Philistine mi chun David kuoma, Hung ta, i sahai kha ramsahai le chungleng vatehai lo infatir ka tih, a ta. Chuongchun David chun Philistine mi kuoma chun, Nang chu kawlhnam dam, fei dam, phaw dam chawiin i hung inthok a, kei chu sipaihai Lalpa, Israel sipaihai Lalpa i cho hmingin ka hung inthok lem a nih. Vawisun hin Lalpain nang hi ka kuta a mi pek ding a nih. Chun that ka ti che a, i lu ka tan pek ding che a nih. Chun Philistin sipaihai ruong chu vawisun hin ramsahai le chungleng vatehai kan faktir ding a nih. Chuongchun hnuoi chunga mi po po hin Israelhai lai hin Pathien a um ti hre thei an tih. Chun hi taka pungkhawmhai po po hin Lalpa chun kawlhnam le feiin a sandam nawh ti hre thei an tih. Indona chu Lalpa indona a ni si a, ama chun kan kuta hin nangni hi a mi pek ding a nih, a ta. Chun Philistin mi chu a hung inthawk a, David chu thaw dinga a hung hnai chun David chu sipaihai tieng chun Philistin mi chu thaw dingin a tlan ta vat ta. Chun David chun a mansa chu a hang pur a, lung a kei dawk a, a vai lungdeng chun a hei deng a. Philistin mi chu a bawk taka chun a hei deng a, a bawka chun lung chu a lut a, a tlu bawkkhup ta der el a. Chuongchun David chun Philistin mi chu vai lungdeng le lungin a ngam a, Philistin mi chu a deng a, a that ta a. David chun kawlhnam a chawi der naw a. Chuongchun David chu a tlan a, Philistin mi kawla chun a va ngir a, a kawlhnam chu a lak a, a bawma inthawk chun a phawi a, chu chun a that a, a lu a tan ta a. Chun Philistin mihai chun an mi hrat chu a thi ti an hriet chun an tlansie ta a. Chun Israel mihai le Juda mihai chu an tho a, an khek a, Philistin mihai chu Gath chen le Ekron kul kawtkhar chen rakin an hnawt ta a. Chun Philistin mihai laia hliemhai chu Saaraim lampui intluonin Gath le Ekron chen chun an tlu phung el a nih. Chun Israel thlahai chun Philistin mihai an hnawt chu an kirsan a, an riekhmun chu an suomsam ta. Chun David chun Philistin mi lu chu a lak a, Jerusalem a fepui a, a ralthuom ruok chu a puon ina a sie a. Chun Saulan Philistin mihai thaw dinga David a fe lai a hmu khan sipai hotu Abner kuoma chun, Abner, hi tleirawl hi tu nau am a na? a ta. Chun Abner chun, I hringna salin ka hril a nih, aw lalpa, ka hriet der naw a, a ta. Chun lal chun, Hi naupang hi tu nau am a na, indawn suok rawh khai, a ta. Chun David chu Philistin mi a that a hung chu Abner chun a ṭhuoi a, Philistin mi lu chu chawi pumin Saula kuoma a fepui a. Chun Saula chun, Tu naupa am i ni a, tlangval? a ta. David chun a dawn a, Bethlehem mi i siehlaw Jesai naupa ka nih, tiin a dawn a.